Ааи! Soaps only clean. Google Digital Skills for Africa offers.